burung perkutut. Banyak sekali tuh burung perkutut. Burung perkutut. Ini burung satu. Plastik. Ini burung plastik. Banyak sekali nih porsinya. Kerusakannya banyak banget. Kerusakan semua ini. Ini burung apa ke mas? Hah? Ini burung apa ini? Namanya burung apa ini? Lokasi di Pasar Burung Selawi Ayu, Kap Tegal. Ini burung derut. Wah, gamar. Koksai pak. Koksel. Gamar mod. Tutup.